Ekwe, ṃokta jān aō kwaḷọk jidik ilo jota in rainin, ikōṇaan lewōj juon aō kaṃṃoolol ñan koṃwōj ro me iturin radio kaṇe, eḷaptata ajri raṇe nejid me rej wanlōñtak ilo raan kein. Ewōr ruo naan iar jibwetok ñan ad lale ilo jota in rainin. Naan eo kein kajuon eñṇe ej ba, nedik. Naan in nedik ekkā wōt ad lo ilo tōre ṇe me ej pād. Jenkwan neen karuk men kein. Ak rej dikdik im pād ijeṇe metoan bok ijo ekkā ad lo ie ṇe. Men kein kwōban lo ilukkuun bok. Kwōnaaj lo wōt ilo ijeṇe me metoan bok ippān jeebantata bok kaṇe ijeṇe bwe en lọjet ilo iien kaṇe me ej pād. Ekwe eñṇe nedik, nedik ej kwaḷọk, ak ej kwaḷọk ke lañ ej pojak in oktak. Emaroñ wōt, ak jemaroñ ba ej bōktok wōt, ej kaal wōt bwe en wōt. Im ñe ear eṃṃan lañ rainin, jān wōt aṃ lo nedik kein ak kwōjeḷā ke enaaj wōt. Im naan eo kein karuo, eñṇe ej ba, liṃṃajanjan. Liṃṃajanjan ṇe kwōnaaj lo ilo ioon lọjet. Jekdọọn ñe ejjeḷọk ṇo, im ejjeḷọk jabdewōt eṃṃakūtkūt ṇo, ak ñe kwōj lo liṃṃajanjan ṇe, juon ṇe bar men ej kwaḷọk ke enaaj bar wōt. Im ewōr juon ro jān liṃṃajanjan ṇe, eñṇe ej ba, liṃṃajanjan e kwōn itōn kañi wōt ke kijjōṃ jān jinōṃ im jeṃōṃ. Toor toor aeṃṃan lañ, aedet aedet aewōt. Lale ṃōk, naan in wōt jej roñjake ej itok ḷọk in tata ruo in. Ej meḷeḷein bwe ej kaal wōt, liṃṃajanjan ṇe kab nedik kaṇe, jenkwan neen karuk kaṇe, men kaṇe rej kwaḷọk ke enaaj wōr oktak in lañ, enaaj wōt, ejjab etto jān kiiō. Ekwe naan ko kein iar pojak tok ñan kōj ilo jota in rainin, koṃ kanooj in eṃṃool.